hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se benx longx haic nyei ziangh hoc, longx haic nyei hnoi bun mbuo aengx maaih qangx duqv nzuonx daaih. Liuz ih hnoi se benx lengc jeiv nyei hnoi, dongh mbuo oix nzuonx daaih mangc naaiv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi se maaih deix mienh muoz-doic daaih caux nduov mbuo yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, yiem naaiv Janx-Taiv oc, yiem naaiv Zingh Maix, hitv dangh ndaangc nduov gorngv dangh Ging-Sou mbuo oix muangx deix Ging-Sou nyei waac nangv nyei liuz nor, aengx bun deix ziangh hoc nduov mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv oc nyei fin-saeng mbuo, ninh mbuo aengx daaih gorngv deix jiu tong caux mbuo mienh muoz-doic yiem Janx-Zei Guoqv fai yiem caux norm deic-bung, dongh muangx naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Liuz naaiv ninh mbuo oix gorngv deix zingh ginx waac fai ni, oix baaux deix nzung oix ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz naaiv yie bun qangx ninh mbuo aengx maaih qangx daaih caux mbuo yiem naaiv duqv jiu tong oc. Ih hnoi mbuo fih hnangv nyei nzuonx daaih oc, naaiv wuov mangc taux Ging-Sou oc, yiem borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc nyei oc, da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang da'6 mingh taux da'10 yiemc. Yie gorngv deix nangv nyei liuz naaiv bun mbuo maaih qangx duqv mangc yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi oc, koi liuz nor mbuo lomh nzoih mangc. Ndaangc mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih duqv caux jienv yiem naaiv dienx taaih jiu tong yaac hoqc Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh korv-lienh dorh bun yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac weic ceix mbuo nyei sienx fim oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh ih hnoi dorh jienv jiu-baang mienh muoz fai ndau wuov fin-saeng mbuo yiem Janx-Zei Guoqv duqv daaih taux naaiv ndau wuov dienx taaih liuz aengx ndau wuov maaih qangx jiu tong doic. Tov Ziouv korv-lienh yaac caux ninh mbuo dongh yiem caux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, maiv gunv yiem haaix norm guoqv, dongh benx mbuo Iu-Mienh duqv maaih qangx juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv ndau wuov ceix laanh nyei sienx fim. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo lomh nzoih koi oc, yiem da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang da'6 mingh taux da'10 yiemc. Ging-Sou gorngv, Weic naaiv mbuo bungx dingc hnyouv. Mbuo hiuv duqv da'faanh mbuo nyei sin corc zoux mbuo nyei biauv, mbuo leih Ziouv nyei biauv aqv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mangc duqv buatc nyei. Mbuo bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm sin mingh caux Ziouv yiem. Gauh camv jiex maiv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei sin fai yiem tin-dorngh nyei sin, mbuo oix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo yietc zungv oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien bun ninh siemv, ziux dauh dauh mienh yiem baamh gen nyei sin zoux longx fai ciouv, Giduc ziouc winh bun ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux baamh gen nyei sin caux tin-dorngh nyei sin, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun dauh dauh dongh sienx ninh nyei mienh. Se gorngv mbuo leih naaiv baamh gen, mbuo duqv tin-dorngh nyei sin. Liuz hnangv naaic, dongh mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ih hnoi mbuo borqv jienv yiem da'6 yiemc se oix nzutv zunv gorngv taux ih hnoi nyei zunh doz waac, se oix gorngv taux ei sienx fim ziangh jienv. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh oc, mbuo oix zuqc kaux sienx fim. Ging-Sou gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mbuo mangc duqv buatc nyei. Weic naaiv mbuo ei sienx fim ziangh jienv da'yietv longc jienv nyei, mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc ei sienx fim ziangh jienv. Mbuo maiv zeiz ei mangc duqv buatc nyei ziangh. Weic naaiv mbuo nyei lingh wuonh se yietc liuz ziangh jienv nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo nyei sin zaangc, mbuo nyei ndau wuov baamh gen nyei sin yiem naaiv mv yietc liuz, hnangv naaic oix zuqc leih naaiv baamh gen. Weic naaiv mbuo da'yietv longc jienv mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc mengh baeqc yaac bieqc hnyouv gorngv, mbuo nyei maengc za'gengh hnamv taux yietc liuz nyei jauv. Mbuo nyei lingh wuonh se benx yietc liuz. Tin-Hungh nyei jauv se benx yietc liuz. Weic naaiv se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen kungx hnamv taux dongh nduov wuov haih jiex seix nyei jauv, fai haih goiv yienc tiuv nyei jauv nor, mv zeiz yietc liuz nyei jauv nor, mbuo guangc ziangh hoc, mbuo guangc zinh nyaanh yiem naaiv baamh gen taux setv mueiz mbuo maiv maaih haaix nyungc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv Ging-Sou Baulo sai-diex cingx daaih kuinx Ko^lin^to Zingh jiu-baang, da'yietv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, zuov Yesu aengx daaih fai zuov mbuo nyei maengc haih duqv dongh Tin-Hungh mbenc daaih nyei sin, yiem tin-dorngh nyei sin daaih nor, mbuo oix zuqc da'yietv kaux sienx fim. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih kaux sienx fim nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo hiuv gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh kaux sienx fim ziangh. Meih caux yie fih hnangv nyei yiem mbuo nyei nza'hmien buonc. Mbuo zuqc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mangc duqv buatc. Mangc duqv buatc nyei jauv mv gunv ninh benx nzueic haic nyei jauv fai kuh mangc haic, mbuoqc horngh haic, se maiv gunv buatc haaix jangx longx haic, wuonv haic aqv, mv baac maaih hnoi mbaang waaic nzengc. Maaih hnoi dongh mbuo maaih lamh kaux nyei naaic deix jauv ndortv nzengc. Hnangv naaic meih hnangv haaix nor yiem duqv? Mienh muoz-doic aac, weic naaiv maaih ziex dauh duqv zoux zingh ginx taux ninh mbuo bangc baamh gen nyei jauv, hnamv daaih wuonv haic aqv, hnamv daaih maiv qiemx zuqc Tin-Hungh aqv. Maiv gunv bangc ganh nyei qaqv, bangc ganh nyei za'eix, mv baac taux setv mueiz hnangv nor maaih norm ziangh hoc cong-mengh ndortv, za'eix ndortv, zinh nyaanh ndortv. Maaih norm ziangh hoc nyungc-nyungc dongh mbuo hnamv daaih haih bangc duqv nyei, hnangv nor ndortv nzengc maiv lamh kaux. Weic naaiv, da'yietv longc jienv mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc bangc sienx fim. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo buatc deix mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv nyei fin-saeng daaih taux naaiv. Ninh mbuo bangc sienx fim, ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo gan lorz Tin-Hungh, ninh mbuo duqv zoux zingh ginx yiem jiu-baang oc. Jiex daaih a'hnoi yie mbuo maaih zoux leiz-baaix yiem Zingh Maengx nyei jiu-baang. Ninh mbuo duqv zoux zingh ginx taux Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh mbuo, liuz ninh mbuo nanv wuonv sienx fim taux ih jaax hnoi. Liuz Tin-Hungh longc ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong, aengx caux zoux fin-saeng fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei, maiv gunv mbuo zoux fin-saeng fai, mbuo zoux jiu-baang doic fai, mbuo zoux mienh gox fai, fai mbuo maaih haaix nyungc gong, zoux haaix nyungc yaac baac, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz, oix zuqc da'yietv nanv wuonv Ziouv nyei sienx fim. Da'nyeic, maiv gunv mbuo yiem fai daic, oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiem da'juov yiemc gorngv, gauh camv jiex maiv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei sin fai yiem tin-dorngh nyei sin, mbuo oix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen nyei sin fai oix ndau wuov yiem tin-dorngh daaih nyei sin, gauh oix jiex se gauh longc jienv jiex, gauh longx jiex se oix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Meih ni, yie ni, mienh muoz-doic, mbuo maaih naaiv norm eix leiz, maaih naaiv norm hnyouv fai oix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv? Naaiv se longc jienv bun taux mbuo dongh ei sienx fim ziangh nyei mienh muoz. Se gorngv ih hnoi meih funx dingc hnyouv oix ei sienx fim ziangh nor, da'yietv, meih kaux sienx fim, mv zeiz kaux meih mangc duqv buatc nyei. Da'nyeic, yiem fai daic, ziangh fai daic, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Meih ni, mienh muoz-doic, ih hnoi meih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv fai? Fai ih hnoi meih zoux ei meih nyei hnyouv? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Maaih camv dauh mienh muoz dongh oix zoux ei Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih siev jienv ninh mbuo nyei maengc zoux Tin-Hungh nyei gong, cuotv mingh zunh kuv fienx, siev jienv ninh mbuo zinh nyaanh fongc horc bieqc Tin-Hungh nyei gong fai fongc horc tengx zunh kuv fienx nyei jauv. Siev duqv ninh mbuo nyei ziangh hoc, siev duqv ninh mbuo nyei maengc. Maaih ziex dauh mienh lunx mienh dongh ninh mbuo guangc ninh mbuo nyei maaih lamh hnamv yiem ninh mbuo nyei baamh gen nyei jauv liuz fongc horc maengc bun Tin-Hungh. Naaiv se benx zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ih hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc hitv dangh mbuo oix muangx maaih camv dauh mienh muoz dongh ih hnoi yiem naaiv dienx taaih ninh mbuo oix zoux deix zingh ginx laengz zingh Tin-Hungh. Buatc taux ninh mbuo hnangv haaix nor laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Liuz ninh mbuo yaac za'gengh buatc dongh maaih camv dauh dongh ninh mbuo zoux zingh ginx taux ninh mbuo hnangv haaix nor jiez gorn fu-sux Tin-Hungh taux ih zanc. Liuz yaac hiuv gorngv dongh camv dauh maiv gunv maiv duqv daaih taux naaiv dienx taaih, mv baac maaih camv dauh mienh muoz, fin-saeng mbuo fai ni oc, jiu-baang doic fai ni, dongh jorm hnyouv nyei oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, meih mbuo yaac ziepc zuoqv nyei zoux weic Tin-Hungh. Maiv gunv maiv duqv cuotv zuangx bun mienh duqv buatc, maiv gunv mienh maiv haiz taux meih mbuo zoux nyei jauv, mv baac mienh muoz-doic, yie oix mbuox meih gorngv Tin-Hungh hiuv duqv meih zoux nyei. Tin-Hungh hiuv duqv meih ziepc zuoqv nyei oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Maiv gunv meih ganh yiem nyei dorngx, yiem nyei jiu-baang faix nyei, fai meih ganh ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, fai zoux Ziouv nyei gong, fai a'hneiv ndau wuov zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, Tin-Hungh hiuv duqv meih zoux nyei jauv. Mv dungx namx hnyouv, maiv dungx tuix bouc. Gunv mangc dingc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo maiv zeiz mangc dongh mbuo mangc duqv buatc nyei jauv. Mbuo mangc, mbuo sienx, mbuo kaux dongh Tin-Hungh dongh mangc maiv buatc. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv oix bun taux mbuo nyei maengc. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv dingc hnangv naaic, mbuo maiv namx hnyouv weic zoux Ziouv nyei gong, mbuo maiv tuix bouc weic zuqc Tin-Hungh mangc jienv mbuo, mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih ni, meih oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei fai? Se gorngv meih oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, gunv fongc horc meih nyei maengc, gunv fongc horc meih nyei ziangh hoc, gunv fongc horc meih nyei ndau wuov zinh nyaanh, gunv fongc horc meih nyei dongh meih hnamv daaih haaix nyungc dongh meih haih zoux bun Tin-Hungh duqv nyei, yiem mbuo nyei dorngx, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei jiu-baang, bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo mouz laanh mienh. Da'faam setv mueiz hnangv nor, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, oix hiuv duqv gorngv mbuo maaih hnoi mbuo oix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien bun Ziouv Tin-Hungh siemv mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv maaih hnoi mbuo mouz laanh mienh naaiv baamh gen oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien bun ninh siemv. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Yesu tengx mbuo ndaam nzengc, Yesu tengx mbuo jaav sung mbuo nyei zaeqv. Mbuo maiv maaih haaix nyungc zuiz dongh mbuo oix zuqc dingc ndortv deic nyuoqc, weic zuqc Ziouv Yesu tengx mbuo ndaam nzengc. Mv baac yiem setv mueiz nyei hnoi, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu tengx mbuo. Haaix dauh dongh goiv hnyouv sienx Yesu duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, liuz fongc horc ninh nyei maengc bun Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh ziux goux yaac bun ninh mbuo nyei ziangh maengc duqv ziangh jienv. Weic naaiv taux Ziouv Yesu siemv zuiz nyei hnoi, mbuo mouz laanh mienh yiem jienv ninh nza'hmien, Tin-Hungh hnangv haaix nor a'hneiv mbuo nyei maengc weic zuqc Yesu tengx guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Liuz Ziouv Yesu hnangv haaix nor tengx liuc leiz dorh mbuo caux ninh yietc liuz yiem. Ging-Sou gorngv, da'5 yiemc, da'5 zaang da'5 yiemc gorngv, Tin-Hungh ganh liuc leiz mbuo, oix bun mbuo hnangv naaiv goiv yienc. Ninh yaac bun Singx Lingh mbuo weic zoux dingc zinh beu jienv nqa'haav oix duqv nyei nyungc-nyungc. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh bun Singx Lingh meih, bun Singx Lingh yie, bun Singx Lingh dauh dauh dongh goiv hnyouv sienx Yesu, maaih Ziouv nyei Singx Lingh benx dingc zinh, weic bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc taux Yesu siemv zuiz nyei hnoi, weic bun mbuo maiv zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Naaiv se Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx. Mienh muoz-doic, se gorngv meih hnangv naaiv sienx, meih hnangv naaiv ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zuqc gamh nziex taux Yesu siemv zuiz nyei hnoi, weic zuqc Ziouv Yesu hnamv meih, korv-lienh meih. Mienh muoz-doic, ih zanc mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se ei jienv sienx fim ziangh. Da'yietv kaux sienx fim maiv zeiz mangc duqv buatc. Da'nyeic, yiem fai daic oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Da'faam, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zuqc siemv, mv baac mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih hnoi mbuo oix yiem Tin-Hungh nza'hmien, mv baac Tin-Hungh ziux goux bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic, weic naaiv ih zanc mbuo oix muangx deix zingh ginx waac, dongh gorngv taux mienh muoz, dongh ninh mbuo oix gorngv taux ninh mbuo hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh fai ninh mbuo nyei zingh ginx waac, dongh yiem Janx-Zei mienh muoz dongh ninh mbuo daaih taux naaiv mbuo nyei, mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc, oix bun deix ziangh hoc ninh mbuo duqv zoux deix zingh ginx, benx deix mienh waac, benx deix Janx-Zei waac, yaac mv benx hnyouv, mv baac bun mbuo mienh duqv lomh nzoih caux jienv muangx, yaac duqv laengz zingh Tin-Hungh, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx yaac ceix fuqv, duqv maaih qangx dienx taaih, duqv maaih qangx caux mienh muoz duqv jiu tong. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en oc. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih muangx ninh mbuo gorngv nyei zingh ginx waac oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv. Ndau wuov zorqv yie zien hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi ndau wuov, wuov Janx-Zei mienh muoz daaih nziaauc yie mbuo naaiv dienx taaih orqc. Ih zanc ninh mbuo yiem naaiv fatv nyei caux yie mbuo. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo hnamv daaih meih mbuo mv buatc yie mbuo, mv baac yie mbuo yiem naaiv camv dauh nyei orqc. Laengz zingh Tin-Hungh dongh ndau wuov Janx-Zei mienh muoz ninh mbuo daaih taux naaiv caux mbuo gorngv waac nziaauc nor, oix bun qangx ninh mbuo duqv maaih deix ziangh hoc caux mbuo zoux zingh ginx liuz nor gorngv waac. Liuz hitv deix ndau wuov mangc gaax haaix dauh hiuv duqv haaix dauh nor mbuo maanc jiu tong oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Norm ziangh hoc nor mbuo bun qangx ndau wuov Janx-Zei mienh muoz, dongh ndau wuov San-Buv Gorx mbuo oc, yiem Meiv Guoqv ninh mbuo dorh jienv mienh muoz daaih caux yie mbuo nziaauc buangh naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih nor, ih hnoi benx longx nyei ziangh hoc ninh mbuo duqv bieqc daaih naaiv caux jienv yie mbuo oc. Liuz nor, ih zanc bun ninh mbuo caux meih mbuo mienh muoz-doic duqv jiu tong yiem naaiv dienx taaih oc. Yie gorngv Janx-Zei waac oc. Tôi đến từ Việt Nam. Tôi là Đặng Văn Lý, là mục sư của Hội Thánh Nóc Mò. Hiện nay đang trưởng nghiệp của hội thánh. Hội thánh nhóm thờ phượng Chúa có 28 hộ và 137 tín hữu thường xuyên nhóm lại, có thể có từ 80 người trở lên đến 100. Và tôi thì cũng là đang là thư ký của ban đại diện hội thánh khu vực tỉnh Lạng Sơn, khu vực Bắc Sơn là tỉnh Lạng Sơn. Tôi rất là cảm ơn Chúa được đến từ Việt Nam và đến tại Thái Lan. Và cảm ơn Chúa. Tôi rất là vui mừng. Tôi được từ Việt Nam sang Thái Lan. Hôm nay tôi ở tại đây. Tôi cũng có giới thiệu, tôi là Triệu Long Kim, quản nhiệm Hội Thánh Phúc Tiến. Vậy Hội Thánh Phúc Tiến hiện giờ thì có 112 hộ người Dao và số tín hữu thì 500. Vậy thường xuyên nhóm lại thì cũng được khoảng 250 người. Vậy Hội Thánh của Chúa bây giờ cũng có nhà thờ, nhưng giờ nhà thờ thì cũng được xây lại từ năm 2007. Hiện tại thì nhà thờ cũng được 15 năm rồi. Vậy tôi rất là cảm ơn Chúa vì tôi được sang đây, tôi được thấy được cái công việc Chúa ở bên này. Vậy tôi cảm ơn Chúa. Đầu tiên tôi cũng xin được giới thiệu, tôi là Đặng Văn Thánh, đến từ Việt Nam, Bắc Sơn, Lạng Sơn. Tôi cũng đang là người hầu việc Chúa ở Hội Thánh Lân Cà. Hội Thánh Lân Cà thì có 17 hộ, có hơn 60 tín đồ đang nhóm thờ phượng Chúa. Cảm ơn Chúa cho tôi được có cơ hội sang Thái Lan, được thăm và được đến đây thăm những người anh em. Cảm ơn Chúa. Laengz zingh Tin-Hungh, yie gorngv nzanc yie buonv-sin yie Kien-Zeiv Guoqv, Việt Nam. Yie laengz zingh Tin-Hungh yie duqv daaih taux naaiv Taiv-Guoqv deic-bung. Yie janc yie gorngv yie buonv-sin yie janc yie nyei zoux Tin-Hungh nyei gong uix jiu-baang baav orx deic. Norm jiu-baang lopc 2095 wuov hnyangx. Liuz janc yie jiu-baang maaih 39 huov, maaih 172 laanh. Liuz janc yie đang zoux Tin-Hungh nyei gong uix wuov, dorh jienv hội thánh wuov Tin-Hungh dorh nyei gong uix jiu-baang wuov baav orx taux liuz janc. Yie gorngv taux naaiv. Yie zeiz laengz zingh Tin-Hungh, yie duqv gan Việt Nam taux naaiv Taiv-Guoqv deic. Liuz hnoi yie gorngv deix waac bun mienh muoz-doic hiuv. Yie nyei mbuox se heuc Dangc Dangh Daqv. Yie zeiz gunv norm jiu-baang oc, Kuh Yaac deic, Bắc Sơn huyện. Naaiv yie nyei jiu-baang duqv liepc guiex duqv 1995 taux liuz jaax. Yie nyei jiu-baang maaih, liuz jaax maaih 15 huov, maaih 72 laanh mienh. Naaiv liuz jaax zoux leiz-baaix naaiv se duqv maaih 40 lengh taux 50 laanh zoux leiz-baaix fu-sux Tin-Hungh. Liuz jaax naaiv yie duqv taux naaiv, naaiv yie mangc buatc oc, naaiv naaiv Iu-Mienh maaih bienx Taiv gorngv cuotv. Naaiv yie wuov gorngv mbuox mienh muoz-doic oc, nzuonx Bắc Sơn deic, cuotv kaqv hoqc muangx nzuonx Iu-Mienh waac. Naaiv nzuonx maaih sih hoc naaiv yie aengx duqv guiex naaiv gapv wuov muoz-doic oc, naaiv Taiv-Guoqv jiu tong mingh daaih nzuonx singx hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac gorngv njanc nzuonx nyei mienh Ging-Sou camv hlen. Yie gorngv duqv deix mbuoqc naaiv hnangv. A'hneiv haic duqv buangh mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh, yaac dorh jienv yie yiem wuov maengx Janx-Zei Guoqv daaih taux naaiv Taiv Guoqv, yaac duqv taux naaiv dienx taaih nyei gorn, yaac duqv gorngv waac bieqc naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic muangx oc. Yie gorngv deix yie nyei mbuox heuc Dương Thị Hòa, yie yiem jiu-baang Bắc Sơn, Lạng Sơn, yiem Janx-Zei Guoqv. Ih hitv yie zoux Tin-Hungh nyei gong yiem wuov domh jiu-baang gorn wuov. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac dorh jienv yie daaih taux naaiv duqv buangh fin-saeng Kaeqv mbuo, fin-saeng Sen mbuo zoux gong yiem naaiv dienx taaih. Yie yaac hnangv oix hoqc naaiv mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh nyei nzaangc. Yie se Iu-Mienh, yie benx Iu-Mienh se yie mv nangc haih gorngv mbuo Iu-Mienh nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi yie duqv taux naaiv dienx taaih gorn naaiv daaih duqv gorngv deix waac an jienv naaiv. Tov mienh muoz-doic daux gaux camv deix bun yie oc. Yaac daux gaux camv bun yie nyei jiu-baang yiem Bắc Sơn, Lạng Sơn saengv wuov oc. Hnangv ninh mbuo hoqc mienh waac, bieqc naaiv dienx taaih daaih hoqc mienh waac, ninh mbuo bieqc hnyouv njaaux. Laengz zingh camv mienh muoz-doic oc. Hnangv naaic oc. Bye bye. Yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie duqv daaih taux naaiv Thái Lan deic, duqv bieqc naaiv dienx taaih gorn daaih gorngv waac. Yie daaih taux naaiv duqv buangh jiex dauh fin-saeng gorngv mienh waac. Wuov naaiv muangx haiz kuh muangx wuov hnangv oix, yie duqv hnangv oix hoqc gin mienh waac. Yie kungx mbuox mienh muoz-doic gin mienh oix zuqc hoqc mienh waac daaih cingx hiuv duqv Ging-Sou, cingx hiuv duqv Tin-Hungh. Yie se oc wuov norm jiu-baang wuov, Maa Ging jiu-baang, Maa Ging jiu-baang Bắc Sơn, Lạng Sơn. Naaiv norm jiu-baang wuov maaih 110 lengh dauh. Mbuo naaiv norm jiu-baang wuov gin mienh. Norm jiu-baang duqv liepc guiex duqv 1996 wuov hnyangx taux ih jaax. Naaiv norm jiu-baang mienh guiex gorn jiex duqv ziex hnyangx naaiv, ninh jiex guiex gorn hoqc mienh waac se mv gengh hiuv duqv liuz. Maaih ziex norm jiu-baang oc naaic mienh muoz gin mienh longc camv se hoc muangx gin mienh waac, hiuv duqv gin mienh Ging-Sou waac. Yie gorngv taux naaiv hnangv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie ih hnoi duqv taux yiem naaiv Taiv Guoqv aengx taux Iu-Mienh dienx taaih nyei gorn, duqv buangh fin-saeng Kaeqv, fin-saeng Jiem En taux duqv buangh fin-saeng Lai Jiem. Ih zanc duqv taux naaiv yie oix gorngv deix waac yiem Iu-Mienh dienx taaih. Yie nyei mbuox se Leiz Tin En. Yie ih hnyangx buangv 30. Yie jiez gorn zoux Ziouv nyei gong yiem 2000 hnyangx wuov hnyangx, 2011 wuov hnyangx yie dorng jaa, 2013 wuov hnyangx caux jienv m'jangc dorn zoux Ziouv nyei gong. Yie nyei m'jangc dorn yaac zoux fin-saeng zunh doz yiem wuov jiu-baang. Laengz zingh Ziouv, ih zanc yaac caux jienv gouv huaah duqv mingh zoux Ziouv nyei gong, tengx wuov deix goux fu'jueiv bieiv nyei fu'jueiv yiem wuov jiu-baang. Hnangv gorngv ih zanc taux naaiv nor, yie oix baaux diuh nzung. Mv diuh nzung nor, yie haiz orn duqv yie nyei hnyouv camv haic. Hnamv daaih nor, diuh nzung ninh yaac oix orn duqv mbuo nyei hnyouv. Maiv gunv nqa'haav mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, maiv gunv Saadaan yuoqc mbuox nduov mbuo zoux dorngc sic fai zoux haaix nyungc nor, mbuo gunv daux gaux caux jienv Ziouv daux gaux oc. Yie mbuo maiv dauh zien hnamv nyei Ziouv, zoux kuv gorx-youz mbenc maanc sin. Ndamv lungh ndiev maanc mienh nyei nzauh kouv, siouc maanc mienh nyei yietc zungv zuiz. Maaih deix ziangh hoc yie mbuo youc nzauh, yaac maiv maaih yietc deix baengh orn. Weic zuqc maiv caux Yesu daux gaux, zorc sic hietv zien Ziouv Yesu. Saadaan daiv ging mborqv nyei ziangh hoc, bun meih nzauh haiz zien maaih sin. Maiv gamh nziex ninh ganh mingh daux gaux, mbuox Yesu mbenc meih nyei sin. Yesu hiuv duqv meih maaih maiv kaav, ninh oix bun meih kaux ninh hnangv. Njoux Ziouv Yesu ziepc zuoqv gong daaih, ninh maaih leiz nqoi meih yietc dangh. Maiv maaih hnangv nyanc yaac maiv maaih nyanc, zungv maaih gamh nziex yaac maaih nzauh. Ziouv Yesu haih goux longx maanc mienh, meih ganh mingh caux ninh daux gaux. Ninh ziepc zuoqv nyei wuov dauh Njoux Ziouv, Ninh gorngv laengz goux meih yietc seix. Meih gunv daux gaux ninh oix orn hnyouv, nyanc hopv lui-houx ceix bun meih. Laengz zingh mienh muoz-doic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv caux mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic aac, haiz hnangv nor kuh muangx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Naaiv za'gengh benx longx haic nyei ziangh hoc, haiz njien-youh orn-lorqc haic orqc. Naaiv dienx taaih nyei, mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih naaiv qongx za'gengh buangv nzengc baengh orn weic zuqc maaih Tin-Hungh caux yie mbuo yiem naaiv, yaac maaih mienh muoz-doic daaih naaiv zoux zingh ginx. Liuz naaiv aengx baac deix nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh koi jauv nor, mienh muoz-doic aac, mbuo haih daaih duqv taux naaiv Janx-Taiv deic-bung, daaih taux daaih lomh nzoih ceng Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih duqv nyei oc. Ih hnoi se benx longx nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv. Liuz naaiv cingx daaih ninh mbuo yaac zuqc cuotv jauv mingh taux norm dorngx nyei. Liuz naaiv hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh orqc, yienc jauv. Liuz wuov fin-saeng mbuo yiem Janx-Zei Guoqv daaih taux naaiv buangh mbuo mienh muoz oc. Hnangv naaic ih hnoi se mbuo lomh nzoih caux jienv ceng Tin-Hungh yaac lomh nzoih a'hneiv buatc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem naaiv. Liuz naaiv se gorngv Tin-Hungh koi jauv nor, bun meih mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv mienh waac, caux jienv ndo wuov muangx mienh waac, hoqc Ging-Sou fai orqc. Maaih naaiv dienx taaih se maaih Facebook yaac maaih, maaih naaiv wuov mbuo mienh nyei dienx taaih yaac maaih nyei orqc. Hnangv naaic nor, mienh muoz-doic aac, mv dungx guangc liouh mienh waac, mbuo siou jienv liuz naaiv hoqc camv jienv faaux, aengx laanh tengx laanh weic bun mbuo mienh haih siou liouh mienh waac gauh longc jienv jiex. Siou liouh mienh waac se weic bun mbuo fatv Tin-Hungh yaac hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo Iu-Mienh, bun mbuo Iu-Mienh camv nyei gaengh sienx Tin-Hungh, lomh nzoih cuonx daaih bieqc daaih sienx Tin-Hungh oc. Naaiv se benx longc jienv nyei, dongh mbuo oix zuqc caux jienv lomh nzoih juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Hnangv naaic ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv nor, bun mbuo mienh muoz-doic tov Tin-Hungh tengx orqc. Liuz naaiv yie bangc naaiv norm ziangh hoc caux jienv mienh muoz-doic lomh nzoih daux gaux orqc. Yiem naaiv caux jienv mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen. Maiv gunv mbuo yiem haaix, duqv buatc Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en. Ih zanc yie mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei mienh muoz, gorx saan mbuo, caux jienv ninh mbuo fin-saeng mbuo yietc zungv daaih taux naaiv camv dauh nyei, caux jienv yie mbuo a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh, bun ninh mbuo taux naaiv, ndau wuov mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih yiem naaiv Zingh Maix duqv maaih qanx zoux Ziouv nyei gong, yaac ninh mbuo duqv gorngv deix zingh ginx waac, duqv lomh nzoih duqv jiu tong, yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh longc naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih daaih camv hnyangx, weic bun mbuo Iu-Mienh haih hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aac, tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv Iu-Mienh nyei dienx taaih haih nqoi hnyangx ziangh biouv gitv, haih bun mienh aengx muangx yaac haih bieqc hnyouv, haih goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Maiv gunv yiem Janx-Zei, yiem Janx-Laauv, yiem ndau wuov Meiv Guoqv fai yiem Janx-Taiv deic-bung dongh ndau wuov guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv dienx taaih. Tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh caux ninh mbuo dongh yiem yaac ceix fuqv ninh mbuo nyei sienx fim wuonv yaac henv jienv faaux, orn hnyouv dongh tuix bouc nyei mienh muoz, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei baengh orn caux ninh mbuo dongh yiem. Haaix dauh tuix bouc, haaix dauh ndau wuov leih go Tin-Hungh, Ziouv aac, tov meih korv-lienh sung meih nyei buoz mingh taux ninh mbuo nyei maengc, ken ninh mbuo nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ih hnoi laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.